Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Saudozu Luis Filomeno Rodrigues de Almeida mate iha loron 21 fulan Agostu. Saudozu Luis Filomeno Rodrigues de Almeida, ho kódigu Fuat Lakore, Biru Manu Mata, moris iha Bidau Santana iha loron 17 fulan Jullu, tinan 1956. Saudozu oan husi António Julião Pereira Rodrigues no Adelina Menezes Harleki. Matebian nu'udar oan ba daruak husi maun-alin na'in-haat, mane tolu no feto ida. Saudozu remata kursu kuarta klase iha Eskola Primária Bidau iha tinan 1975, no iha tinan 1983 to'o tinan 1986, kontinua nia profisaun dahuluk hanesan servente. Saudozu transferénsia nia pozisaun ba profesór iha tinan 1986 iha Metinaro. Aleinde ne'e, saudozu mós hanesan ema ida ne'ebé kontribui maka'as ba iha prosesu luta atu Timor ukun an, liuhusi envolve an iha organizasaun CCF, sekretáriu Komité Zona CNRM, no kontinua nu'udar sekretáriu Komité Zona bainhira CNRM transforma ba CNRT iha zona Ramis Metinaro, no mós iha organizasaun arte rituál 55 Sacos de Cristo. No iha tempu ukun an hanesan membru ativu ba progresu definisaun fronteira marítima Timor-Leste nian, hamutuk ho Kay Rala Xanana Gusmão. Molok lori matebian ba deskansa ikus, nia família no oan-kiak lori saudozu nia mate-isin ba iha Igreja Becora, hodi hala'o misa requiem. Iha omilia Padre Carlito hateten, fiar ba Aman Maromak mak ita sei hetan moris rohan-laek. Iha primeira leitura nia fala ba ita, katak nu'udar ema ida ne'ebé mak moris ho sala, nakonu ho limitasaun, nakonu ho frakeza sira, esperansa labele lakon. Ita-nia fiar ba Maromak tenke metin, ita tenke fiél iha Maromak. Atu nune'e ita moris iha limitasaun sala ninian, ita moris iha frakeza isin ninian. Maibé esperansa sei lori ita ba iha libertasaun, sei lori ita ba iha salvasaun Maromak ninian. Tan ne'e mak João hakarak nia fuan esperiénsia ne'ebé mak iha ho Maromak, hakerek ho bei-siri'ik ida, hakerek ho ita ida ne'ebé mak atu labele lakon. Atu nune'e sai esperansa ba ita hotu, katak mezmu fizikamente ita-nia isin sei fila fali ba rai, husi ne'ebé ita mai, maibé espiritualmente ita sei salva, hetan salvasaun iha Maromak nia tutan oin. Oan husi matebian Feliz Fátima da Silva Rodrigues hateten, nu'udar oan sente lakon aman no mestre di'ak ida iha sira-nia leet. So oan mane sente lakon aman ida ne'ebé hanesan aman, hanesan mestre ne'ebé eduka ami ki'ik, to'o ohin loron ami boot, ami forma família. Ne'e nu'udar oan sente lakon ba ami-nia aman. Iha sorin seluk, kompañeiru husi saudozu sente triste, tanba lakon belun di'ak ida ne'ebé mak durante ne'e sira hamutuk iha tempu rezisténsia, to'o nia hakotu nia vida iha jornada moris nian. Ema ha'u hanesan nu'udar responsavel, ha'u sente triste tanba ema ida ne'ebé maka hamutuk ho ha'u atu aselera organizasaun ninia misaun lori la'o ba, entaun nia mate, la'ós nia mesak mak mate. Responsavel ne'e iha rua tolu ona. Ida, naran Cristóvão Bermali, nia mate tiha ona, ne'e mós hanesan, nia mós responsavel hotu. Ida tan fali naran Mariano Alves Martins, ne'e mós hanesan, mate hotu ona. I tuirmai hanesan Samba Sembilan rasik, hanesan ema ai-laran 24 anos, mas nia mós mai simu mós doutrina fiar ne'e, i hanesan mós bele hatete katak karik ativu nafatin, nia mós sai hanesan ema responsavel ida mós, tanba ai-laran tomak lori mai ne'e, liu hotu husi nia, nia mak lori mai, para ai-laran lubuk boot ida, hanesan agora sei moris Mauk Rubi, Akitu, Mauk Kana sira-ne'e, ne'e ha'u-nia elementu hotu. Iha tempu ne'ebá nia partisipa ativa loos no hala'o organizasaun iha Dili, espesialmente iha Metinaro, ne'ebé mak iha tempu ne'ebá ami hanaran nia sai mós hanesan sekretáriu zona Ramis Metinaro, i to'o funu hotu. I liuliu hakarak salienta katak iha 1988, iha tempu ne'ebá kedas maka ita alarga ita-nia organizasaun klandestina iha munisípiu Viqueque, hodi mai to'o iha Dili, no mós ita hodi alarga ba iha estudante sira ne'ebé mak iha Jakarta, bazikamente liuhusi ita-nia saudozu ne'ebé maka agora mate. Saudozu Luis Filomeno antes ne'e sofre moras estómagu kuaze tinan 5 no halo tratamentu beibeik iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Matebian mate husi kela oan na'in-ualu, mane lima no feto tolu. Iha segunda semana ne'e, matebian haloot ona iha semitériu Bekusi. Adérito Ximenes, GMN.